jungi Yesus Kristus. Hagaba wat mangi kibangap akapop. Mut ya pi. Batshwa ban kha ya pi ngalapan kentang ya pi. Ngalatung ya pi ban long mong ya tu lupa ya kijat ban riu. Tinggal jubab ablay kenran ngamnang satya ban kren ngadang kena. Henry utrai ula ong hanga wat ong bapidang kena. Henry kilen syagipat pangapa ya pi. Bat ya tu ya ki kat ya kaba ngala hukum ya pi. Wat syepting ya ki nabangan sadan mga rengkat bat pi banyada ya pi. Nga utrai ngalakren. Nang tau utrai ula kener ban kenjok lakta ya kirmiang syuntur jonga paloong hanga pen. Nga ay pi kakubor papidai ban kren. Mentagas ni nga ay bor ya pi halor kijat ban riu bat kihima ban rat bat ban pentua penjot bat ban penkelam bantai bat ban thung. Kaktin jong trai. Kaburam mahukpa berau pun kau masih mukut. Như việc nằm ở trên vai của bà sáu spa hiện đại vô hiện đại sáu hiện đại. Akan ikapo. Welcome speech ni. Perhatian kalian in your lighting the candles. Sachisi yang hangni kagani gesni ban pediang sobha ye pi wei biang sachisin agani ke no ski agani ke program jile borom jingi ya ifada bathmai esan nikong na ifada Theophilus nang kiu badi masar bolongi main seller chief guest jingi the gesni di nagadaw ko jumpi gi lumlang hangne ni so comment sikat dai na tagane ko boble la ko hukodo ye pi la lam nanti ye pi gani gesni mandong limdo jeng usibam jukut ti kepeng subhai fi agni gisni father agni ka parish ke jongi ifra ramba jengi darakan bangi hne malagapor peng subhai father ru variety traye ringi peng subhai iru agni ka program jengi madagasni nega janmin father Gerald lindo peningkong agni ka parish ngi balang shnong la slamba katukan ni snam menshwa ti peng subhai ifra Gerald ru Dorangkat bangi keblai shibon fada so tanar ban AAP kini gilindo ibathmai ngi smusngai abadon wei lindo balakam yaw ban rengkat batki fada Ruben subhawan langane khmat fada Ruben ngai AAP soja kendriang pidang subhai fada Ruben ru sachi sen arsnem argot gilindo te sno komensi kadai takti biang sachi sen atagani Pidang subhai ki sister baru jong ifada Theophilus ya ki men ki para ki bayang esem baru pidang subhai yang pisa chisin ban ya ai kublai sa chisin na galeng jong kapari si baru kubai na kapta ka jeng IT jong pi yaw ni khon prangsngi ban long usyakri jong ublai bat yidap da ka jeng kiman sikadai to ublai ku kudo ya pi ya ka yeng esem ka jong pi baru kubai ba Lawrence si comedian May nang nangkat bangi hini bat kiwai kui ki bahiyang asem pidang subhai pi hakani ke jaka kani ke por I rangba sinong jongka torbar sinong umpleng dong nangkat bangi hani rengkat jong trikam jongka SC sinong aga jeng kublai ya iru jeng welcome ya pi na kalian jongka parish bafida rangkat lang bangi hakani ke por ya kinong trikam baro naki parish ki bapher dong nangkat bangi hakani ke por ya kinong yalam baro naki bentak bapher agni ke parish hakibai ki parish na nakat bangi hangni ganam syamchan ko pon tinga pedang sobha kelum pi wei baro nadu kinang kitkam jongka parish council ha umpling
bat kiwai kiwai kinong kerkam na kiwai kiwai ki parish ya pi kilong keme kilong tupa baro dalam kat bangi hakade kapor ki samla ki baret baro kerbange nga pedang subhai kini ki nong ai ki jing ruai ki jing shat ki jing tam hakade kapor ban pen sobha ya ublei limba kade ka sap kapong bama pi pidon pedang subhai pi wei si wei sa shi sin ya apa kini ki ski kini ka jing penyak jing ini ka program le burong kalong kebanyak banyak renti dah kecing banyak pasta tam kecing kublai shibon welcome epi wei The lighting of the candles. Pa di kita khot jong ka parish kini kiban khot kerteng subha ban kiu langsung sejrong bangin thang yu ni umombati baningkong thang dai Father Theophilus Masar baar thang dai Father John Walang Father Rangba Chungi balai dai catechist ba Nicholas Sawen basa secretary jong ka PPC ba Pascal Lingdo basan enthang da ipa jong i Father Theophilus Masar ba Lawrence Kharbani President Hakjugapur idei lu i President jong ka Seng Rangba Catholic Umpleng Parish nangtan bu dei ba Bansfield Kharbithai irang ba balang jong ka dong seneng bi mbut dei ba Winnie Khar Kongor irang ba balang jong ka dong seneng a Kajing mo jong kene kajing thangkan mombati kade bangin break rat no kajing dum ba kajing snio harukom agani ka perthai ai ba uni mombati unai tibe papen shayangi Umki Sindran Ukris. kublai shibun ya baro kita khot jong ka PPC jong ka parish Di mentang ini yo ika group song na sengket hai Umpling Parish. kani ka chigruai la thau bala pendit penbiang dai President jong ka Sengken thai bala penwandur ya ka sur dai ba Harman Kharlingdo kani ka chigruai ka thau ya ka chingkemen ka jing smau sarong pangila yo biang se iwe iphadar hagani nagani ka parish ka jongi
Inai ka jing thak ti. Inai ka jing thak ti. Na mau lai ngot ka balang sno kan don kendian ka jing ai subha ya phi ka jing ai subha ya phi te subha ban wan biang sa sin sin tro. Kawan berai, bagi mentoy ya kabalang senong cungi sepok mau laibut merdon. Dia nak kelang cungi dimbat iya berai, tuk beli mengkerku kedok iya kadar bain ngelak ban mau lem ya senong cungi ban kuai lem bagi dia kecikot ketika bagi dia ruk mau kaji iwe ya iwe kaji skre cungi ya beli. Dia nak kelang cungi kabalang senong cungi, ai tak kita kaji beli sibun kadar itu. Và phình lạ bàn sikri ya ulay da kajing khoi ba ulay nang dan kat bat phi uai dance na ka balang committee balang dong lum kriam Ya kani ka jingrai kila shim na ka jingrai centenary jong ka jilla Nyamba Shillong ka balong house nam kanai spa kanai pong. Dangi pelechimon bahagi ktiin jong ka jingrai pala ruai sutunan bangin shim ba mangiki kun gatling ideki noyalap ya ka ktiin uplay na do kaski balayo baptisma klem na don ka jingap her na dangi duk ni ruspa. Nagatain siya kini ka jingrai ka day mapi di mga malapit pinbiang da Sunita Kar bat isamla Jennifer Rani dimentahan niya kadno na lungkriam. bat hadin kani ka jing shat na ka committee balang lum kriam nginyo ya ka jing ruai na ka seng rangba umpleng parish.
ki angal mentag wilayah Shad hangnya. Dia khat sabhaya I Father Telupius Henry Khaman but I ramba malang jongka longkirian when I Yang lang. Hai sini bro. Kita nak bagi warna ni. Warna kemal keren. Warna ni. Ah, tu kan. Cirigan. Belajar orang bak balang. Seng Rangba Umpling Parish la chna da iba Lawrence Kharbani ikpa jong I Father Theophilus Masar kini kikintin kidon haka bat ringkat kijing duai pen kret na kabenta I Father Theophilus la benrap shushu ikikintin da iba Herman Carling bat penwandur da iba Herman Carling do iba dairu I Vice President jong ka Seng Rangba Umpling Parish ginai kajing thakti na kabenta Kajongki, kenang kin yo mensim ya kadi kajing ruai kajongki. hadir kadi inyo ka jingren na I parish priest jongi.
cerita para jin kasih kira Samen sim coba kasno hame ketika muncul asyam yang kersan cerita para jin kasih kira Kebelah pun. Sini bro. Nan kasmi kabadap lagi jingkemen na kabanta jungi baro kum kaparish gisno kemen do kata-kata bau blay sisya ulah pedi Ulah burung ya sajisian Father Theo na ki komiti balang dong bapher bagang kerpat ki tu ki komiti balang dong bersubha bakin long ki balakret Kajingar pa de baro ki sing samla pa kinyawan lam shidir pangin felicitate lang ni Father. Dong umba, dong syarum, baka komiti balang dong lum dingmet. Supangin ya tau keti lang. Ginana kajing thapti kebajang. Tagi kentien songo bat kajing hublay ningkong ding shop e ublay trekan rahi balong kajing iet. Wala kurku bathe se kajing ai halor jonga bat kam tam ya phi baro pen pau e ji songo ya u na banta ki ni kajing le bha ki jong u pen pau ya kajing songo bas kade e imei pa ki balale bahaya nga ti pen pau yi ji songo ya ki para ki jonga ki badan ti kachat na po sha kapor ki bahayeng hasam mi iet ki mama
kinya bat nakalyang ipa ki kha baro kadap na kajik kemen ba maki keladon rengkat lang bat nga kadap na kajik kemen hakan ni kapor nagbenta chong pi iway pe iway pan nga ay kajik kublay kaba karpang nagbenta ifadarang ba chongi badai parish please chong kani ka parish umpling ka parish ka chongi bla treshitong mi labat sngi man penbiang penbet bat kunjuru ka team ka chongi ya ka ordination committee yang ay kublay ka de nagbenta chongki nagbenta kani ka chile ba wan ra ka chongjok kani ka sngi te penpawe jing kublay ya ki PPC ba phe amla banjer kerteng ya bun te shim ya kani gajing ai kublay kulum ya chonga ya phi baro tingyo snow na gajing puli menne na kitab jong Jeremiah pakran japang gajing khot te ublay ula khot iway pe iway bat gajing khot ka jonga ru kalong kata ban bud ban long usyakri barit chongu ban iya je u bat ban iya ya ki brio ki pa ki chongu ti naga jempuli baan meneng yo snow kasap ba pher kasap bala ban roi kasap alap anyalap kumbang la ong menne kumbang la yathu a kahumali arapet yala di ngapusan kasap ayu bang adon ngamnang ban roi ba ngamnang ban yalap ba Henry kawai hi let's say ngan pan no ublay bala ban i andap daga jing i kumba i father menne laong shna ka factory jong gajing iet te klempam an bu berbori kita kentin sneng jong ifada parish pris jong i ban shna ka ta factory jong gajing iet ban persang ban iet gi pat ki jong ublay ban asisha ya ka ta gajing iet ka ba bah ka genuine love ba te kendiat chapang gajing khot kumno bang asha khot hawat la peni hak interview nang bai fata Pascal ila song ila khot interview yingi Henry sendat mo isu khot yong one yathu chapang jopi ka biodata jopi kumno te stang hi kerteng ga jonga Theophilus and Banimasa te ngai kublay ipa kumno ibu ya kata kerteng ru ngamtip Henry la yathu yang as hakawai ka sngi kat baidang pli ya ka Bible ilap ya kata kerteng Theophilus na Gospel Lucas lenong beningkong dekat beningkong hi ku Theophilus di setenat ya kata kerteng ilabu da kata hi te klempep kadi kesandur ke jong ublay te dan bok ba ngat Theophilus mo da day kiwe te si judas te boleh sebut kacing khot kalong mo kap babaya entep kumno Henry nadu dang red hi ngayo snow langba kacing aimen sim jong ikimi mo mideng mirit yala di kila long kiruniam kila ayo snow ya ta kacing khot jong ublay kila persang ban bet yo tau sembai jong kacing khot ru hanga te ublay shisha la khot bat nganang lengba kijing aimen sim imei ipa lengba kijing aimen sim jong medeng meret ki bahing basam kilong kum kita kisbo mo ai nakapo sa ban penken mo ya kata kajing khot jong play Henry kabalong bakanuk santam kajing khot jong agade hakapo bangalay class 10 hakaba nalet sa vocation camp nangkat bagi perlok chunga nalet sa kataka vocation camp bat nalajit ya kani kadaisen namarba habang apet kipat ki jong bleh kani gari kasi khamtam sagi nong kendong buon ki bamyo ya kamas bakfod shisin shisnam giyo ya kamas bakfod ring ong to mo ngan persyang nanlet ban pedem niki ban ai yo Jisen ega jing shat naga yeng kasam jong ifado Theophilus Ginyo ega jing ruai naga yari nong besak na maulay ngut parish
Bat Kasin Rose Choir Subhagan Long Kabala Kre. Very good. Banglang lagi na marching slow ba Gajing duay jing pusong ginayakan Jing trot bermen kin ông shan haga Junong lingdo day bor jing maya Tuan
yar hajiya tali kabalang kan yar hajiya tali boleh sebut boleh sebut sama ke jing wai ke jong pi ke basut na boleh sebut ngin ai ke jing thapti ke bajam sa sisen na ke benta ke tu ke jing wai ke basut na ke jong i bad menta in khot ya ka Saint Rose Choir kan ai ke jing wai ke bekerteng terak tak tak ya kami ke jing wai la pendit penbiang dari Pak Sylvester Mukhim ibade chairman jongka music committee jongka parish pada kejung kepuar kani kejing ruai visa ban lekmen ya kejing yo sok play hang ni hapo parish jogi hadirin kaning in sayo special number na secretary jungi Ipa Pascal ining no.
kenriang. Ya kini ke jing syat la syat ban pendon burom ya kilong shua man shua kibala syayap na kabenta. Ban yada ya kalong rin yeng bat kaburom jong ki kentei. Kasi ban yada ya kasyap ka kendo kabri jong ki hinyo trep hinyo skum. Te menta si sendon ngakot ya kadong sheneng bakan ay ya kajing syat masti. Tungin ay ka jing tap kti ka bajam nak ta yaki.
ga khat ru ya ga ki committee jong ga dong seneng bakin yawan committee member na A and B. Ban hadir kata indon ka jam session bat ka firework. Teng kerpat ba pulong ki bayai sya bat ni shipor kum kada ka jingkemen.